Aprang si kada ko pan sa may kardong pajirlo. Bangso a video no litum chetanam nang USA mate Amerika. Alang litum laben ke Afghanistan atumang alam. Athe alang litumang bong si alam klang lo. Alam ke klang magela son lo USA atumbang la Afghanistan a capital long Kabul puhan lo a capital ke harang isi Bagram airbase pudo halamang so airbase alang litum si chiraiji pulo. La si pu Afghanistan mate la Taliban atum si kirulo Afghanistan long ke Taliban atumbang ke chedon hundepin. La sopusi litum chetanam nang Kopi Apot si USA mate Amerika tu mate la Donald Trump la presiden ke Kopi Apot si alang litum hadak Bagram airbase ba ke nangji pulo la pengke history kopi lo la sami litum thiek man jathanam na litum international alam mate la angtan alam mangela ninghang hedet thaiji sitame inut bahani tumbang interested thaiji la support si ethethini litum jathanama Bangso airbase mate bangso military airbase ki parjapon lage 1950 ani kano Soviet atom si parjapon lo samaya api 2001 pe na phi bangke US military tum si hadak cherai damlo nali tum samay chinilo Al Qaeda lage arlo song Afghanistan nong terrorist song lo alang itum han kiri tarlip do athe la 9/11 attacks nani tum samay arjulong lo nang ni tum hanang thanpen log dam tang video long sitame 9/11 attacks lo plutang te hala World Trade Center long aeroplane patong phundet hala pan si 9/11 attacks polo la si hala suhut pen si la Osama bin Laden alang li phan bangke wanted lo la so si kiri tarlip alang di phan lok si nikan kep do la bangke hadak Al Qaeda tum phan mate arlo song tum bangke pa birji pu phan alang itum hala bangso adim la bangso Bagram airbase bangke alang itum cerai dam de lo mal cerai dam de lo mane alang tum hadak pen si alang tum pregjam operation sematic pon lo April 2021 halabang so ningkan bang a president lake Joe Biden alang lihin ben ningje pon lo hadak Afghanistan long kido mate labang so Bagram airbase long kido USA a military mate USA army tum an ke chewang nang lapo amat si July 2 ani bangke hadak do an a military do an USA army tum stame USA na chewang lablo api hadak Afghan forces tum si dolo sitame iruita velang pu 1 week anta avelang hadak Taliban tum cherai dam tedlo USA army tum halabang so airbase halbang so Bagram airbase pen bang det api bangke la army ki the do general satum same ala tum same regret lo alang tum same aning choy lo hadak pen bang lab de nang jipulo halabang so airbase Taliban tum si dolo sitame non bangke USA pen mate Donald Trump pen pachini pon halabang so airbase alang tum nang popolo non bang ilitom long isya question do koklo Kopi Apot si USA tum halabang so adim nang jipulo ilitum jong si hadak meblong lang lo plutangte nani China tho Iran Pakistan da pen ke Central Asia alabang so border pen chitte bokhet polo halabang so airbase bangke lasi USA tumang mat halo alang tum jong si hadak dolong lo plutangte hala angtan pen pere me son anstame alang tum khangun popolo nani China pen jong si peni pere me son amade alang tum naket tanking ji dolo plutang te alang tum joy ki pen hadak same khang pon poplo laban ke USA to mate America to mangke ISIS tho Al Qaeda tho alang litum han mangke itum dachini lo lang select pick lasi alang litum phanta koson si ki pavir ji mapu halabang so abidi same joy chat poplo alang litum jong si halabang so Bagram airbase long jong si cherai long te mate dolong te polo ale tum pregjam ali ki doji son theglong pon thai ji neri ki dang that pon lap tek chide lo sitame Taliban atum bangke proikredat ale tum ben ningje pon lo 1 meter isian stame long le pek pepo halabang so Bagram airbase bangke phialam lo Afghanistan long foreigners tum han ke mate angtan tum bangke pawang long dipusi ningje pon kling lo ale tum bang kiche matha gela son lo jongsi Bagram airbase jongsi USA pan pidel lo plutang de lake alang litum along lip ke kona teng lo polo la sopusi hala bangke Taliban to bangke asap usitame aning hang he 2021 hala bang so aning kan pen Taliban dum si la Afghanistan no mage rule pon det lo alang litum a sarkar mate alang litum a government ke bang pen bangke USA to bangke alang litum a fund bangke block check lo $7 billion atangka bangke block pichek la Taliban to bangke Taliban ke si a government lo alo song kustame pupu alang litum han athe alang litum same sarkar pen che song de report si alang litum han alo song si pon koklo stame Afghanistan lo bangke Taliban si alang litum si kirul lo la si USA tumbang alang litum account bangke block pichek nang koklo athe alang litum bang mathalo mata USA tumbang mathalo jong si labang so tangka Taliban tum han jong si pidel lo prutangte alang litum
lahai nani hengnodak asai pan claim idet tahai polo aro song pan lahai pakhai den na pu ke matha sialang itum halabang so afan mange block pichek lo itum stame chini lo ilitum India tum stame di along ka break a beng long stame tangkal sun kachubirti dodo laben ke sonta thak lo la Afghanistan tum stame la USA long a beng long stame alang tum tangka ki bido laben ke break jam adet long stame alang tum tangka ki bido halahai tangka an ke block pilab lo athela alang itu man ke phere lo la Taliban tu man ke phere lo bang so tangka jong si pidel lo pro tangte hengno daga sai pan en idet ta hai po amar si hala bang so tangka block check lo no mage si akimi ason ke klang ke la son lo hala Taliban atum jong si la bang so bagram airbase bang USA pan pipo pro tangte hala bang so afan hala bang so tangka stame release po mate bang so tangka stame bang so afan stame Afghanistan mate la Taliban atum man pipo isi alam ang chini pa men anjila Afghanistan atum alang itum economic crisis bangke dokok lo tangka maha kadure alang itum adet long tangka maha kadure ke dokok lo laben ke labang so atangka ke alang itum kenang sod lo alang itum a sarkar alang itum a government running je phan mate alang itum kachalana i je phan lasi USA atum angke halabang so alam same ke matha dolo labang ke alang itum bangso aphuthak negotiate je phan bangke bangso alam aphuthak kachidon i je phan bangke alang itum long la sohon mu bangke do alang itum long la Taliban itum ada la Afghanistan ada long atangka alang itum mang do freeze de lo stame lang bang so atangka bangke unfreeze po jong si Taliban itum bang so bagram airbase people pro tangte USA itum la soning ji elo po bangke kalilang stame isya possibility lo alang itum long upia son sige do ma hala bang so alam se itum chethan lo laben ke do thulang Taliban itum bang hala bang so afan nang pilote choklo po ke kroji to mangi kalite thaji athe alang itu maki demand same dopik langdam sedang la Taliban tum ke la Afghanistan alang itu si rule stame international bank ke alang itu ban Taliban tum ban bank ke government Taliban government bank ke recognize pon elang la so si international recognition ke longji ban alang itu same ani kyang pondu halat stame alang itu demand pon de thaji la ban ke la freeze de tangka bang release nang hala bang stame ani ke hang ke do possibilities mate me alam ge tum chithan pot elo sita me e tum chini pa me nang ji la Taliban tum bangke asabu sabe aning hangi angtan amuni tum ban foreigners tum apanalang tum dead long ke pa do long ji phan ke pa lut long ji phan bangke asabu sabe aning hangi da kirix me alam ge la son lo jong si USA tum halabang so bagram airbase long thibor irelo protangte anang tum angbong mangke ron ke to pek pala bangke laban ke Donald Trump ke cerai vegji pusialang li bangin ke pot thip nang vegji halabang so bagram airbase ke nang vegji pusialang hin pening je pon sitamela puna bang Taliban do mange kladak pening je pon jongsi bang so dim nang cerai lo prutangte ron ke do vek po a consequence mate a result bang ke meweded po polo result bang meweded ji prutangte thangta kaliro leke ron do po phanlo alang litum bang bong madela USA laban ke Taliban atum bang bong alam ke non makel anvel lo alang litum confirm felang finalize lelang alang litum madela Taliban atum PG people halam ke confirm ba pinlang pipe bu bang alang litum ning jepon elo sitame a possibilities do madela USA atum ke bai EG ason bang ke dopik lasi alang itum in future mane ke bang jilang arni bang ke kroidet haji stamen non ma ke kroi creative lo jong si pene pen update dolo pulo tangte angtan lam samel dom chethan pon bom nang out pen hut interest avidet haji important same important oidet haji adek to man ke sitame ilum thekong meong lo chiniong meong lo ajada son same angtan adet Kopi ko son si non do bom mal hai samel tum chiniong meong lo knowledge bang ke tum ka ki same pangrom nang chi angtan alam punon matela India angkang alam punon la kado kabi alam ang itu cetan pon labon sitame la men la kece thangklong mate ke klang dong lahan bang itu ceni tu nang ji putrat cetang tuna ka video long do me thak mai karong